En Ninka Auto and Fleet Repair somos especialistas en diésel y gasolina, electricidad automotriz, mecánica general, diagnóstico de computadora en camiones pequeños, medianos y grandes. Ahora ubicados en el 5101 West 38 Street. Todo el trabajo es supervisado por el mismo dueño, el ingeniero Ronald Hakim. Llama al 317-457-4412 para hacer una cita o para más información. Ninka Auto and Fleet Repair, especialista en diésel, gasolina y electricidad automotriz.